Selâm aleykum, aziz teleseyirciler! Studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Bugün böyle malümatlar haberler programmızda taqdim etile. Qırımda reabilitirlengen grajdanlar içün gaz ile teminlev boyunca programma çalışıp başladı. Aqmescitte Cuma cami qurulğan yerde bulunğan ve buña keder etken elektrik ağlarınıñ yeri deñiştirilgeni sebebinden qavğa çıqtı. Keriç boğazında tarihiy atiqayat ekspeditsiyasınıñ deñiz astı qısmı yekünlendi. Qırımda tütün magnatı Stamboliniñ nesili ziyaret ile bulunmaqta. Kubanda Qırım balaları ile avtobus yol naqliye qazasına oğradı. Sekiz yolcu hastahanege yetkizildi, dörtü elâk oldı. Avtobus Qırımdan Anapağa balalarnı alıp kete edi. Birinci malümatlarğa köre, Keriç boğazına yaqın yerde VAZ arabasınıñ 32 yaşlı aydavcısı qarşı yolğa çıqıp, reys boyunca ketken Mersedes avtobusına kelip urdı. Qaza yüz bergen vaqıt avtobusta aydavcıdan ğayrı 32 yolcu buluna edi. В результате дорожно-транспортного происшествия погиб 47-летний пассажир автобуса, а также водитель и два пассажира отечественного автомобиля. Восемь пассажиров автобуса с травмами различной степени тяжести доставлены в медицинские учреждения. В настоящее время на месте ДТП продолжают работать сотрудники полиции, устанавливаются все причины и обстоятельства произошедшего, собираются материалы для проведения проверки. Движение на автотрассе не затруднено. Qırımda reabilitirlengen grajdanlar içün gaz ile teminlev boyunca programma çalışıp başladı. Grajdanlarğa masraflarnıñ 50 fayızını qaytaracaqlar. Saq rayonınıñ Terikli Qontrat, yani Moloçnoye köyünde yaşağan 81 yaşlı İra Kornelsonnıñ yaşayış şaraitleri yahşı degil. Gaz yoq, odun ve kömür almaq içün paraları yetişmey. Bu meseleniñ çezilüvi yolunı Sultaniye Sitakaeva araştırıldı. Зимой я топлю вот эту печку, отапливаю эту кухню. В доме я не живу, потому что там холодно зимой, я не смогу там жить. Там ни печки нет, ничего. Я здесь, в этой кухоньке живу. İra Kornelson tamam böyle şaraitlerde ömür keçire. O, ruhtan tüşmey, ağa-qardaşları, qomşuları yardım eteler. Bütün ömür gaz aqta arzu ete, amma imkânı yoq. 23 yıl devamında akimiyet oña yardım etmedi. Лекарство купи, я диабетчик, покушать купи, за коммуналки уплати, и что можно, скажите, вот на 8 тысяч купить? Я говорю, выделите мне хоть немножко денег, чтобы крышу перекрыть и людей нанять, я же не сделаю старушку. İra Kornelson Qırımda 1936 sene Nemse Çalğaltay köyünde doğdı. Nemse qadınnı 1944 senesi qorantası ile Qazahstanğa sürgün ettiler. Qırımğa o 1970 seneleri qayttı. Ve tek 2015 senesi endi Rusiye ile Qırımda reabilitatsiya aqta vesiqa aldı. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот приехал. Спасибо огромное. Спасибо вам огромное. Я вам обещал. Да. Tarihiy adaletlikni ğayrıdan tiklemege akimiyet yardım etti. Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde Milletlerara munasebetler boyunca şuranıñ azası Eskender Bilâlov bu bitaynıñ yaşayış şaraitleri aqta bilgen soñ birden yardım etmege qarar aldı. Тогда я взял тонну угля, два куба дров и привезли, как-то чуть-чуть продукты взяли, привезли, как дали бабушке возможность, чтобы она все-таки зиму провела. Bugünki künde esas mesele çezile, evge gaz keçirilüvi. Saq rayon memuriyeti qışta İra qartananıñ evinde gaz olacaq, dep vade ete. Комиссионно рассмотреть, есть программа по газоснабжению для депортированных граждан, о чем будет рассмотрено на комиссии. Думаю, будет положительно принято решение о финансировании 50% газоснабжения. Ну и оставшуюся часть 50%, ну и планируется работа провести Беляловым Искендером. Gorgaz idaresiniñ vekilleri damartanı ve gaz qoşulacaq noqtanı baqıp çıqtılar. Endiden soñ añlaşma tizilecek. Возможность техническая есть со строительством газопровода. Ну, необходимо получить технические условия будет гражданке, после чего заключить договор на технологическое присоединение. Ну, при нормальном финансировании, я думаю, что до холодов можно будет решить этот вопрос. Bugün İra qartana özüni bahtlı saya, onıñ közleri yaşlana. O, öz 81-nci doğğan kününi oñaytlı şaraitlerde qayd etmege ümüt ete. Sultaniye İstekayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Aqmescitte Cuma camide qurucılar küçük qubbelerni qurıp başladılar. Olar içki azbarda yerleşken divarlarnıñ üstünde olacaq. Umumiy alğanda 24 qubbe olacaq. İçki azbarda beton divarlar tiklenilüvi 80 fayızğa becerildi. Al-azırda dört küçük qubbe içün tahta temelleri endi azır. Bunen beraber, esas binanıñ qurucılığı da devam etmekte. Elektrik tiremeler bağça zonası yerine, Aqmescitte Cuma cami qurulğan yerde bulunğan ve buna keder etken elektrik ağlarnıñ yeri deñiştirilgeni sebebinden qavğa çıqtı. Yerli sakinler öz variantlarını teklif eteler. Amma olarnıñ fikirlerini eşiteceklermi, yoqmı ve pıçılğan terekler yerinde ne olacaq? Er kün yaş ana Yelena Savko öz balaları ile mında kezintige çıqa. Mında balalar meydançığı, ana-babalar içün qamere, yani besedka bar. Bularnı episini yerli sakinler öz qollarınen yerleştirdiler. Bağça zonası yerinde elektrik tiremeler yerleştirilecegi aqta haberni eşitken yaş ana qasevetlenip başladı. Esli vırubят u nas etot les, to eto budet ujasno. Eto budet şum. Tiremelerniñ yerini Cuma cami qurulğanı sebebinden deñiştirmek kerek olğan tiremeler qurucılıq territoriyasında bulunıp, diniy kompleks tiklenilüvine keder eteler. Yerli sakinler qurucılıqqa qarşı degiller, amma tereklerni saqlamaq kerek, deyler. Все местные жители здесь не против мечети. Мы думаем и считаем, что это будет красивое здание, культурный центр, который будет объединять людей. Вот. Но мы не хотели бы, вернее, хотели бы обратить внимание, что работы, которые проводятся и которые там мешают, они могут ухудшить качество нашей жизни. Cemaatçılıq elektrik ağlarını yer tübünden keçirmege teklif eteler. Bu variantnı Krımenergo şirketinde muzakere ettiler, amma mütehassıslar içün böyle usul kelişmey, çünki bu pek pahalı ve havflı. Прокладка кабеля в зоне высокой концентрации подземных коммуникаций наверняка потребует и переустройства этих коммуникаций. Это водопровод, канализация, это линии связи и так далее, и так далее. И сложно сказать даже, каким будет этот проект с точки зрения финансовой и временной по исполнению, поскольку мы ограничены и тем, и другим. Energetikler trassasınıñ çetinde oturılğan terekler saqlanılacaqlar, dep vade ettiler. Pıçılğan 700 terek yerinde eki kere ziyade yaş terek oturtılacaq. Böyle çareler alışqalı ve qanuniy iştir. Yerli sakinler ve qurucılar arasında kompromiss tapıldı, dep işandırdılar akimiyet vekilleri. Хочу уверить вот всех крымчан, что все решения, в частности и по выносу ЛЭП, будут только в рамках российского законодательства, без ущерба для экологии. Cuma cami qurucılığı keçken sene başlandı. Qurucılıq işler yekünlengen soñ Cuma cami yarımadamıznıñ vizit kartoçkası ve Qırımda yañı musulman merkezi em de bütün Şarqiy Avropada eñ büyük cami olacaq. Nariman Tarsinova, Alişer Alimov, Millet telekanalı. Qırımda tütün magnatı Stamboliniñ nesili ziyaret ile bulunmaqta. Georgiy Matçeri Qırımğa ömür arqadaşı Nadejda Volkonskaya oğlu ve torunları ile keldi. Bugün qoranta Qırım etnografik müzeyini ziyaret etti. Ziyaretiniñ maqsadı, 1917 senesi olıp keçken facialı vaqiaları, yani Oktâbr inqilâbınıñ neticesinde Stamboli qorantası Rusiyeni terk etkenine 100 yıl tolğanıdır. Georgiy Matçeri Moisey Stamboliniñ torunı ola. Moisey Stamboli ise İosif Stamboli, yani Kefe tütün yapıcı magnatı, Ayvazovskiy caddesinde yerleşken yazlıq evniñ saibi ola. Tamırları karaimlerden kelgen Georgiy Anatolyeviç Qırımda birinci sefer bulunmaqta. Nesiliniñ tarihı ve medeniyetini büyük meraq ile ögrene. Это, во-первых, сто лет тому назад, как они уехали, приехать сто лет позже, посмотреть, где они жили, как они жили, потому что, значит, мы все-таки от семьи много слышали, как они здесь провели время, какая у них была жизнь, и хотели, значит, теперь на месте посмотреть и посмотреть их дачу, как они жили, какая здесь натура, какая здесь жизнь, в общем, и почувствовать вот эту караимскую жизнь. Bu künlerde qoranta Kefede yerleşken Stamboli yazlıq evi ziyaret etmege planlaştıra. Bundan ğayrı musafirler ressam İvan Ayvazovskiyniñ 200 yıllığına bağışlanğan tedbirlerde iştirak etecekler. Aqyarda bugün Rusiye Arbiy deñiz flotu kününe bağışlanğan tedbirniñ general repetitsiyası olıp keçti. Bu bazar künü qaraman şeer diger flot bazarları ile bu bayramnı parlaq deñiz merasimi ile qayd etecek. Adetince, reber parad tizilişi etrafında deñiz dolaşmasını keçirecek. Gemilerniñ er bir bayraqlarnen yaraştırıldı, deñizciler ise beyaz bayram urbalarını kiydiler. Er vaqıt olğanı kibi, repetitsiyağa çoq insan toplana. Aqyar buhtasınıñ yalısı yerli sakinler ve, elbette, turistlernen tolu. Bugünki künde Qara deñiz flotuna tek arbiy gemiler degil de, PVO bölükleri, deñiz piyade arbiyler, em aviatsiya kire. İyül 30 künü Arbiy deñiz flotu künü çerçivesinde 20 uçaq ve vertolöt seyircilerge arbiy azırlıqnıñ bazı elementlerini kösterecekler. Gemilerge ise isteklerniñ episi kire bilecekler. Keriç boğazında tarihiy atiqayat ekspeditsiyasınıñ deñiz astı qısmı yekünlendi. Tarihçilerniñ maqsadı, cesedler araştırıluvı ve Ulu Vatan cenki devirinde mında batqan arbiy tehnikanıñ ğayrıdan tiklenilmesi. Uruşlarda iştirak etken Qara deñiz flotu katerlerinden biri endi müzey eksponatı oldı, o, yerli sakinler ve turistler içün pek meraqlı. Uhodim, tovarişç, daleko, podalşe ot naşey zemli. Efsaneviy bronekater BK 74 Keriç boğazında yalday. Tamam böyle gemilerde Ulu Vatan cenki devirinde Stalingrad şeerini azat etkende Keriç yarımadasına kelip tüşken ediler. Ogon! Episi parçalar tumblelerden topqa barğance original, yani aqiqiydir. Yaldağan müzeyni sızılğan resimlerge köre ğayrıdan tikliler ve Qara deñizniñ tübünde tapılğan qılımtılardan yarattılar. Через борт корабля прошло одиннадцать тысяч человек его посмотрело. Это не считая тех, кто просто посмотрел, никто не побывал на борту. Поэтому это достаточно большое количество людей, и люди восхищены, и дети восхищались. Keriç boğazınıñ tübünde onlarca böyle bronekater bar. Olarnıñ birisi on deñizci içün meraqlı oldı. Onıñ tarihı arhivler yardımınen ğayrıdan tiklep oldılar. 43 sene üyken leytenant İvan Zaporojetsniñ reberliginde bulunğan gemi nemse minasında patladı. Bu Taman yarımadasınıñ bir qaç kilometr uzaqlıqta bulunğan vaqia. Patlavlardan o bir qaç qısımğa dağıldı. Bu tek bir qaç yıl evelsi tapıldı. Cenk devirinde BK 74 bronekaterini özen tankı dep adlay ediler. Bu onıñ arbiy imkânlarını ve küçlü silâsını ile bağlı. Gemi aqiqatnen büyük iş becere edi ve episi cebelerde özüni kösterip yetiştirdi. Tamam böyle katerlerde duşmanlarnı toplağan yerlerini yoq ete ediler, desant tüşürilgenini qapata ediler, yaranğanlarnı tahliye ete ediler. Özenlerde küreş alıp barmaq içün yaratılğan o açıq deñizde muvafaqiyet ile cenkleşe edi. Araştıruv operatsiyasınıñ unikal kadrlarını dalıcılar, yani vodolazlar Keriç boğazınıñ tübüni teşkereler. Suv astı arheologlar ağır şaraitlerge çalışmağa mecburlar. 70 yıl devamında batqan gemiler çoq metrlik lay tübünde qaldılar. Ekspozitsiyanıñ maqsadı gemiler batqan yerni tapmaqtan ğayrı, qurtarmağa mümkün olğan er şeyni suvdan çıqarmaq. Bu artefaktlar müzey ekspozitsiyalarınıñ qısmı olacaq. Это предметы быта, поднятые с погибших кораблей. Гильза от орудия, пусковая установка «Катюша», которая поднята с катера АК-76. Элементы гильзы от оружия, от вооружений. Bronekaterniñ elâk olğan ekipaj azalarınıñ hatırasını añalar. Gülçemberlerni suvğa şimdi Qara deñiz flotunda çalışqan deñizciler tüşüreler. Ekspozitsiyalarnıñ deñiz astı qımsı yükünlendi. Yaqın eki afta devamında mütehassıslar Acımuşqay taş ocaqlarında araştıruvlarnı devam etecekler. Qırımnı qaradan ziyade sıcaq zapt etecek. Yüksek ava arareti Qırımnıñ çöl ve orta yolaq rayonlarında tahmin etile. Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ hadimleri yarımada sakinlerini ve turistlerni muqayt olmaq aqta tenbiyelediler. Olar em de küneş urğan insanğa nasıl yardım kösterilmek kerekli aqta ayttılar. Bundan ğayrı, sinoptikler cuma künü küçlü yağmurlarnı tahmin eteler. Qırımda deñiz suvı 23, 25 derecegece qızdı. Aqmescit sakinlerini yaqıncı küneşnen nasıl küreşkenleri aqta fikirleri ile paylaştılar. Стараюсь находиться вблизи воды, потому что оно так комфортней, влага позволяет охлаждаться быстрее. Прохладительные напитки пьем, едим мороженое. Ну и, конечно, желательно куда-то поближе к морю. Стараемся проводить больше времени в парке, пытаемся выехать на море. Дома в бассейне, под солнышком. Я ем мороженое, когда мне жарко. Когда нам жарко, мы включаем вентилятор, принимаем холодный душ, пьем прохладные напитки. Спасаемся от жары тоже прохладными напитками, кондиционером, вентилятором. Все как у всех. Холодный душ. Bu cumaertesi künü paytahtımıznıñ sakinleri Suvorov adına bağçada talaqa keçirecekler. Faaliyetçiler, yerli iş adamları ve Millet telekanalınıñ taqımı kütleviy merasimniñ teşkilâtçıları olalar. Bu ğayege em de Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek qol tuta. Teşkilâtçılar evelden bağça territoriyasını baqıp, kelecek raatlıq künlerine iş planını tizdiler. Faaliyetçiler qayd eteler ki, talaqağa em yerli sakinleri, em de akimiyet vekillerini celp etmek kerek. Это наше любимое место проведения отдыха всей семьей, маленьким подрастающим крымчанином, которые очень нравится гулять по красивым местам нашего Крыма, в том числе в центре города. Но, к сожалению, мы каждый день наблюдаем о том, что а проводим мы на улице более 8-10 часов каждый день. Конечно же, мы видим о том, что очень плохие съезды для не только там, для маломобильных групп, но в том числе и для колясок. Оградить площадку для детей, чтобы они никуда не выбегали на проезжую часть. Самое первое. То есть поубирать, поставить нормальные, допустим, скамейки, там, их сделать, отремонтировать. Хотелось бы, чтобы ну, те же качели, допустим, горки для детей были тоже окультуренные, чистые, убранные, чтобы они были в рабочем состоянии. Diqqat! Coyulğan insan araştırıla. Bu Voronej şeeriniñ 27 yaşlı sakini Tarasov Mihail Vasilyeviç. 2016 sene avgustnıñ 22-sinden bu insan Qırım Cumhuriyet territoriyasında buluna. Yaqında onıñ ile bağ coyuldı. Bu aqta bir de bir malümat bilgenler ekranlarda kösterilgen telefon boyunca haber etiñiz. Birinci baqıştan insan 25 yaşında, onıñ boyu tahminen bir metr 80 santimetr, arıq, saçları qısqa, közleri kök. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Biz ile oluñız.